Aprangsi nilihin pen mate karbitish 2.0 YouTube channel ahin pestame rongker akhir jume mate rongker karkli akhir jume kadukave karbitish 2.0 YouTube channel long kilangara do ana fanstame nilihin pen kardom na padir pon iglo kardom lapen pinia bangke labangso video long nang kithan ponji labangke non la Assam direct recruitment kidam tang hut stame pinang an abang pu abang pitum bang jogdon iglo mate apply don iglo lapen hala bang so ka apply ho jong si ingsi hini amen ki chok che lapen date of birth lapen ka preka sonalitum jong si chok che date do polte non puthot piniar ni pen January labang so chiklo 18 an pipon iglo la correction ji apan la se labang so aputhak sipini nalitum hala bang so video long nang than pachini pon ekpo tangte non prabjin pen labang so Assam direct recruitment application form correction aputhak dak masap so pathek pen chithan pononang lapen lang pononang lapen kidam tang hot Assam direct recruitment pu grade 3 lapen grade 4 apan kadoka we pendak 12600 apus an paklang pon iglo nasila grade 3 lapen grade 4 long stame pinang an abang pu abang phia tumbang ekijok dum do ta haiji mine lapen halabang so kijok hot dia ekta halabang so nalitum kijok dun hot matela form ka fill up hot elong long ni nalitum kijok che bang du ko ka thek la si puthot dak additional notice bang dak publish pon iglo nalitum la notice tamenil na paklang pon ikpo notice publish pon iglo la non nalitum la application form kollo so dims nalitum ka fill up kijok chima la non ka pare correction ji aphan dak edit option bang pipon ik elo la sinalitum pini arni penalitum edit pon melo matenalitum ko name address la pen date of birth la pen ka preka son nalitum dak penalitum correction pon tu ikmepo la silabangso process tamenili dak labangso alam thelong ki tok pod ansinang nalitum panang than pachini pon ikpo Napen for those who have success submit their application for the 12,600 grade 3 and grade 4 but the uncontested mistake in their details the correction facility is available ladak pipon ikelo nasinon nali tumhan ladak ketok ateng nili sonsoni bang amata pula nang than pachini pon ekpo lapen organization ban nalitum chini pol labangke the Assam Direct Recruitment Commission starting that correction labangke dak 5 2024 pen secheng pon labang so January 5 2024 pen pini arni pen lo lapen last date labangke dak ketok pon bang 8 tami 18 an si last date lo January 18 an si lapen on details koson si correction nang man labang so aputhak dak nili hodak min website long let pon page tanali tuman ladak ke top pen tami nang than pechini pon ekpo lapen puthot nali tum la thek polong ekje dak kom Assam Direct Recruitment labang kadogo ite chinlo grade 3 grade 4 labang ke puthot ladak edit option bang non option 8 pon ek elo lasnali tum edit pon ek melo labang so ke edit ki cheng pon da 5 January 2024 lapen last labang ke edit mi zike 18 January 2024 ansi dak edit me po lapen lason la process aprang sinalitum la Assam Direct Recruitment nalitum kunat pen si ka apply ma labang so website long nalitum dam ignapo lapen nalitum long igji hodak application number lapen password stamen nalitum do igji labang so application number password pen nalitum ber igon lapen nalitum adak nalitum la menu arjan klang ikpo lapen edit profile menu mate edit profile podim nalitum ber ignang pola pen OTP nalitum a mobile halas nalitum aprang la ka apply hot ki pidun a mobile number along dam ikpo OTP hala bang so OTP bang nalitum ber ignang po OTP ber det pen a fit nalitum verify hot ki do to thulang la verify podim ber igo OTP ber ik det pen verify ko pen verify ik det the application form will be display in edit mode lapen nalitum application of form nalitum ka fill up a form bang hodak nang chiklang ekpo nalitum a mobile mate laptop long stame lapen edit pu options to nang chiklang ekpo las nalitum hoda edit along ber pen nalitum na amen lapen employment registration ID lapen ka preka so nalitum edit pon ikon lapen adak edit long ber det pen a feed nalitum la edit type pen a feed nalitum putat ber to igon submit along ber igon la pen dak
option nalitum mathing nus nabe pop up wang ekpo do you want to change plus on do you nalitum jong si change ik thai lo plot nalitum yes bear don ik nang pom yes bear don that benefit akimi abangke nalitum je theglong ekpo la pen aki bans tame adak do ikok post tame nalitum lakimi bang se thek ponlong ekpo there will be any option to change candidate registration mobile number photograph and signature tame hodak bangke nalitum kilaron son bang na son lo nalitum la registration mobile number la don elo la pen photo la pen signature la hai hois tame nalitum kilar option bang long ige mate pig. The all information can be edited including information related consideration under Assam Public Service Rules 1999. After completion to edit, candidate need to click to on update bottom nalitum hodak tok ikthalo update pikthalo pute nalito fill up ikthalo pute update bottom long igji update po keto labangso dim update ikon lalo pute nalite chi update ikpo lapen after locking profile candidate make any change in application form lapen that nalitum la bateng sivet si change iklong po lapen batahini thoma nalitum long ige lapen note candidate who do not have to want change any information are required to do anything nasi lapen hala ki choklim ka fill up application ka fill up hot ki choklim atum abang kenalitum thang da claim data choklo nalitum update data chok iglo nasi inglo ingnot bhaini bang du ko ka thek lasun amen lapen date over la hayu ki chok chi du ko ka thek nasi nalitum bange prabjen penalitum la correction igo mate pachok igo lapen date bang puthot nili nang than pechini pon ikpo dak start date bang dak 5 January 2024 lapen last date bang dak 2024 si last date lo lapen nalitum la screen long thek pon long exi la hello notice allo bangke nalitum la correction ji afan lapen la bang so notice allo long stami penang andak detail salam bang dak tok pon iglo la sinalitum lang pon ikon lapen la bang so notice allo stami ni telegram channel kalte whatsapp group long stami ni sen ikpon nalitum lang pon igon lapen la bang so notice long lang pen stami nalitum process bange claim pon thekji jolalo nasila bang so video kan mastero nalitum serego kar bieng long ras tami palang ignang lapen pachini ignang kado kawis tami penaan ki jogdun tum dota hai mine la se alang le tuming son soni ki chok chi an bang non pa update dun nang lapen mola update pardet lo polte update dun nong le dat po mate chok ik edat po jola so permanency nalitum kan master on seregon ka apply dun an ki jogdun an atum pachini ignang lapen pa update lo na mate pa correction lo na lasipinya video long bal aning ton ponik na lapen dumi thakme kadu kawe karbitish 2.0 YouTube channel long kilangarat do an fans tame nilhin pen kardom to change